סאו מ'האלט אויף קמ"ו עמוד ב' די משנה, און אונז רעדן מיר שוין פון די נושא זייער לאנג, און יעצט גיימיר אביסל אריינגיין אין דעם בעסער. ס'איז דא א קאנצעפט פון דברי שכיב מרע ככתובין וכמסורים דמו, דאס מיינט אזוי, ווען איך וויל דיך געבן א זאך, דארף איך מאכן א קנין, אן א קנין איז גארנישט געשען, right? So אויב איך איך וויל דיך געבן מיין הוט, איז ווי אזוי, איז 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 די איינציגסטע וועג ווי אזוי ownership קען transfer ן פון מיך צו דיך איז דורך דו מאכסט א קנין, דעמאלטס ווערט עס דיינס. יעצט אויב דו מאכסט א קנין איז no backsies, איז אויס, די קנין איז final, ס'איז דיינס, ס'איז שוין נישט מיינס, געענדיגט. נאך א נאך א זאך, למשל איך קען נאר מאכן א קנין, איך קען דיך נאר פארקויפן עפעס ווען איך בין דא available, איך בין איך בין present. וועגן דעם, אין קנין לאחר מיתה, איך קען נישט פארקויפן עפעס אדער איבערגעבן ownership נאך איך שטארב. Having that said, איז דא א קאנצעפט פון דברי שכיב מרע ככתובין וכמסורין דמו וואס violate אלע פון די rules פאר די וועג וויאזוי חזל האבן עס אויפגעסעט, meaning אזוי, דברי שכיב מרע מיינט אז א שכיב מרע אויף זיין טויט בעט קען אוועקגעבן אלע זיינע זאכן אן קיין קנין. ער זאל נישט מאכן דברי שכיב מרע, דאס הייסט אז דברי שכיב מרע איז האט די דין ככתובין וכמסורין, ס'איז כאילו געשריבן, מ'האט עס איבערגעגעבן, פיין. יעצט, ווען איז א קנין שכיב מרע, ווען איז עס חל? ס'איז חל לאחר מיתה, אזוי ווי ירושה, ס'איז נאר חל לאחר מיתה. So ס'איז גארנישט געשעט נישט בשעת איך לעב, ווילאנג איך לעב איז אלעס נאך מיינס. ס'איז חל נאכדעם וואס איך שטארב, וועגן דעם, היות ס'איז גארנישט געשען, איז אויב איך האב דיך געגעבן יעצט מיין אלע מיינע נכסים, קען איך עס יעצט נעמען, איך קען עס געבן פאר צווייטן. דעתו כמבטלת דעתו, אזוי איז געשטאנען אין די פריערדיגע משנה. אז יעדע צוואה וואס איך שרייב גייט מבטל זיין די פריערדיגע צוואה וואס איך האב געשריבן. נישט צו ווערן confused מיט היינטיגע צוואות וואס אסאך פון זיי זענען נישט קיין דברי שכיב מרע, ס'איז א קנין בריא, ס'איז אנדערע מיני זאכן. אבער אין די דברי שכיב מרע ככתובין וכמסורין דמו איז דעתו כמבטלת דעתו און פיין. יעצט. אבער א וויכטיגע הלכה, ווען איז דא די דין פון דברי שכיב מרע ככתובין וכמסורין דמו? דאס איז נאר ווען איינער גיבט אוועק אלע זיינע נכסים, פארוואס? ווייל אויב איינער גיבט אוועק אלע זיינע נכסים דעמאלטס גייט עס אריין אין די legal structure bracket פון דברי שכיב מרע, ווייל אויב איינער גיבט נאר אוועק האלב פון זיינע נכסים איז עס נישט קיין שכיב מרע ווייל פארוואס האט ער איבערגעלאזט א בילדינג? פשט אזוי. זאג מיך נישט ער האט עס איבערגעלאזט ווייל פאר די time being וואס ער לעבט נאך, ווייל די time being וואס ער לעבט נאך קען ער נעמען אלעס, meaning די דברי שכיב מרע איז anyway נאר חל נאך ער שטארבט, so פארוואס האסטו נישט אלעס אוועקגעגעבן, אויב דו פלאנסט צו שטארבן וואלסטו אלעס אוועקגעגעבן, אלא מאי פלאנסטו נישט צו שטארבן, אויב דו פלאנסט נישט צו שטארבן איז דעמאלטס ביסטו נישט קיין שכיב מרע, איז די האסטו די סיסטעם פון א מתנת בריא, וועגן דעם שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים ושאר קרקע כל שהוא מתנתו קיימת. meaning מתנתו קיימת מיינט ס'איז מתנת בריא, אפילו ער איז געזונט געווארן, אפילו ער וויל צוריק ציען, ס'וועט אים גארנישט העלפן, פארוואס? ווייל דאס איז נישט קיין דברי ש קיין קנין שכיב מרע, דאס איז א קנין בריא. לא שייר קרקע כל שהוא, ער האט אלעס אוועקגעגעבן אין מתנתו קיימת, דעמאלטס א שכיב מרע ליגט אויף זיין טויט בעט און ער זאגט, אלע מיינע נכסים זאלן גיין פאר יאנקל'ן, איז דעמאלטס וואס געשעט אויב ער ווערט געזונט איז אויס יאנקל, אויס מעשה, גארנישט געשען, פארוואס? ווייל די דברי שכיב מרע האט ער נאר געגעבן ווייל ער האט געוואלט שטארבן, און יעצט שטארבט ער שוין נישט און ממילא איז אויס. יעצט נעקסטע מאל וועט וועלן שטארבן וועט מען זען דעמאלטס. אבער אבער יא, הערשי וואס באדערט דיך? שכיב מרע וואס וואס איז געשטארבן און אוועקגעגעבן האלב איז אויך קיימת? יא. ניין. נישט קיימת. ניין. איז גארנישט. פארוואס? קיימת מיינט אז ווען ער ווערט געזונט איז עס קיימת ווייל ס'איז א מתנת בריא. פארוואס? ווייל ווי דיין קנין? Again, די יסודיות'דיגע חידוש פון א מתנת בריא און מתנת שכיב מרע איז אז א מתנת שכיב מרע דארף נישט קיין קנין, חוץ פון די דיבור, און א מתנת בריא אן א קנין איז דברים בטלים. יעצט די שכיב מרע וואס זאגט מען זאל געבן די צוויי בילדינגס, ער האט איבערגעלאזט דריי, די צוויי בילדינגס זאל מען געבן פאר יענקל מיט תנחום, אזוי האט ער געזאגט. איז, I mean, איז ער געזאגט דאס איז אזוי, אויב ס'איז א מתנת שכיב מרע, נישט אויב, ווען ס'וואלט ווען געווען א מתנת שכיב מרע. איך קען נאך נישט, געשטארבן איז די least important detail אין די גאנצע מעשה. איז אזוי, אויב דאס איז א מתנת שכיב מרע איז נאך ער שטארבט גייט די ownership transfer ן. יעצט, אויב ווערט ער געזונט, אויס מתנה, never happened. נישט נאר אויס מתנה יעצט, אפילו נאך ער שטארבט, eventually גייט עס ווערן אויס. פארוואס? ווייל ער איז געווארן געזונט אינצווישן און reset. זייער גוט. בשעת ער לעבט קען ער קען ער change זיין mind, דאס איז אלץ שכיב מרע הלכות. אויב איז א מתנת בריא האסטו עס געגעבן, האסטו עס געגעבן, right? אזוי ווי דו האסט געקויפט דיין הויז, די owner פון די הויז קען נישט צוריק קומען. ווייל ס'איז אויס, ער האט געמאכט א קנין, ער האט פארקויפט. ער קען נישט יעצט זאגן איך צי צוריק. יא, איז גארנישט געשען. איז אזוי, אויב האט ער געמאכט א קנין חוץ פון זיין דיבור, איז גארנישט געשען. אבער דאס וואס די משנה מיינט צו זאגן איז שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים ושאר קרקע כל שהוא. קרקע כל שהוא האט ער געדארפט מאכן א קנין, ניין האט ער געמוזט מאכן א קנין, אויב האט ער געמוזט מאכן א קנין, איז יעצט מתנתו קיימת אפילו. גערעכט. גערעכט. גארנישט. ער האט גארנישט קונה געווען. אויב שייר קרקע כל שהוא האט ער נישט די benefit פון כתובים ומסורים דמי. דאס גייט מען מער רעדן. יעצט אונז גיימיר דא focus ן א מינוט אויף די היינטיגע דף על כל פנים גיימיר אונז focus ן אויף די די זאך אז איינער וואס געבט א אז basically די גאנצע משנה איז געבויט אויף א אומדנא. און דאס איז אז ווען איינער געבט אוועק אלעס פלאנט ער צו שטארבן, און איז ווייל ער פלאנט צו שטארבן, און וועגן אויב וועגן דעם אויב ער ווערט געזונט מיינט ער נישט די גאנצע זאך, meaning יעצט ווען איך וויל אוועק געבן, איינער ליגט דא אויף זיין טויט בעט ער געבט אלעס אוועק, איז פארוואס אויב ער ווערט געזונט איז אויס מתנה? ווייל ס'איז פשוט צו אונז אז איינער ליגט אין טויט און האט א דא monitors מיט אלעס און ער געבט יעצט אוועק אלע זיינע נכסים, מיינט ער עס נאר אוועק צו געבן ווייל ער גייט שטארבן, יעצט אויב שטעלט זיך אויס ער שטארבט נישט, איז דעמאלטס פארגעסט מען פון אלעס וואס איז געשען און ס'איז reset. דאס וויל די גמרא וויסן, מאן תנא דאזלינן בתר אומדנא? ווער ווער די תנא וואס האלט פון אונזער משנה וואס האלט אז מ'גייט בתר אומדנא, אמר ר' נחמן רבי שמעון בן מנסיא דתניא, הרי שלח בנו למדינת הים, זיין בנו איז געגאנגען צו מדינת הים ושמע שם את בנו, פיין, יעצט עמד וכתב כל נכסיו לאחר, ואחר כך בא בנו. איז די הלכה, די תנא קמא זאגט מתנתו מתנה, רבי שמעון בן מנסיא אומר אין מתנתו מתנה. פארוואס? שאילו היה יודע שבנו קיים לא היה כותבן. so די מעשה איז אזוי, איינער האט א זון א בן יחיד, דער בן יחיד איז אוועק געגאנגען אויף ביזנעס, איז דער טאטע הערט א rumor אז דער זון איז געשטארבן, יעצט יעדער איינער האלט מיט אז דער טאטע האט געהערט דער rumor, יעדער ווייסט, ס'איז געשטאנען אין אלע צייטונגען אז פלוני'ס זון איז געשטארבן אין מדינת הים. דאן קומט ער מנחם אבל זיין. א וואך שפעטער שטייט דער טאטע און ער שרייבט אלע זיינע נכסים לאחר. יא נאכדעם אז ער גייט שטארבן גייט אלעס אוועק לאחר. איז יעצט איז נישט קיין מתנת שכיב מרע אבער דאס איז א מתנה whatever מתנה מיום מלאך מיתה whatever you want call it. כותב אין זיין צוואה אלעס זאל מען געבן לאחר. און די הלכה איז אז שטות עם עבדים אז ס'גייט צו זיין למעשה מ'האט אויסגעפונען אז ס'איז געווען א שמועה ס'איז געווען סתם א rumor און זיין בנו איז חי וקיים און די הלכה איז ס'איז מחלוקת די חכמים און רבי שמעון בן יוסי. חכמים האלטן מתנה איז מתנה פארוואס? ווייל ער האט נישט געזאגט בפירוש האלא אשי ער האט נישט געזאגט בפירוש אז ער אז ער ער האט נישט געזאגט בפירוש אז אז ער געבט עס פאר די אחר וועגן דעם אז ער האט געהערט אז זיין זון איז געשטארבן. ס'איז זיין אייגענע זאך, ס'איז זיינע נכסים. יעצט ער האט געמיינט ער האט א זון, ער האט געמיינט ער האט געמיינט ער האט א זון, איז איז אזוי, תנא קמא זאגט, ער האט נישט געזאגט ער גיבט עס צו יענעם וועגן דעם, okay, איז ער האט עס אוועקגעגעבן האט ער עס אוועקגעגעבן, רבי שמעון בן עזאי זאגט come on, אונז אלע ווייסן אז ער האט עס נישט אוועקגעגעבן ביז א וואך צוריק, יעדער איינער ווייסט אז קומען נאכאמאל זיין זון איז געשטארבן, איז עס פשוט אז ער האט נאר אוועקגעגעבן ווייל זיין זון לעבט נישט, איז רבי שמעון בן עזאי האלט אז ער בתר אומדנא איז יא. פיין. רבי ששת אמר רבי שמעון שזורי, ס'איז א אנדערע תנא, ס'איז א אנדערע רבי שמעון, רבי שמעון שזורי. דתניא, בראשונה היו אומרים היוצא בקולו ואמר כתבו גט לאשתי הרי אלו יכתבו ויתנו. אז איינער וואס גייט ארויס, מען גייט אים הרג'נען, איז, און ער זאגט אז מען זאל שרייבן א גט אויף זיין ווייב, ער וויל נישט זיין ווייב זאל ווערן מחיוב אין חליצה, איז זאגט ער כתבו גט לאשתי, יעצט ער האט נישט געזאגט כתבו ותנו, נארמאל איינער וויל מען זאל געבן א גט פאר זיין ווייב איז כתבו נישט גענוג, כתבו מיינט שרייב, אויב איינער וויל מאכן שליחים זאל געבן א גט פאר זיין ווייב דארף מען זאגן כתבו ותנו גט לאשתי, דעמאלטס האט ער געמאכט א שליח אויך צו געבן, אבער איינער וואס יוצא בקולו זאגן אונז אז ער מיינט נישט יעצט נאר צו זאגן שרייבן און זיך איבערטראכטן, ער מיינט צו זאגן ער איז זייער desperate ער האט נישט פונקטליך די קאפ אויפן פלאץ, איז ער זאגט כתבו איז קען מען שרייבן א גט אויך. חזרו לומר נישט נאר איינער וואס איז יוצא בקולו, נאר אף המפרש ויוצא בשיירה, איינער וואס גייט אויפן ים, איז ער אויך איז ער גייט א ווייטע וועג ער פלאנט צו שטארבן, רבי שמעון זיורי אף המסוכן אויך א קראנקע מענטש, איז די אלע מענטשן וואס זאגן נישט meaning אלע די מענטשן וואס ווען א נארמאלע מענטש זאגט כתבו זאגט מען אז ער האט נישט געמיינט צו זאגן תנו און מען קען נישט געבן א גט פאר זיין ווייב, אבער איינער וואס איז קראנק אדער איינער וואס איז יוצא בקולו ער איז אויף death row אדער איינער וואס איז מפרש ויוצא בים די אלע מענטשן זיי זיי, אפילו זיי זאגן נאר כתבו, זאגן אונז אז מיט א אומדנא איז תנו און מ'קען געבן א גט פאר זיין ווייב. פיין. איז האבן מיר די צוויי תנאים וואס ביידע וואס זיי האלטן אז מ'גייט בתר אומדנא. פיין. פרעגט די גמרא רבי שמעון שזורי, רבי שמעון, רבי נחמן I'm sorry, מאי טעמא לא מוקים לה כרבי שמעון שזורי? פארוואס זאגט ער נישט רבי שמעון שזורי די צווייטע ברייתא פון כתבו ביי גט? זאגט מען שאני התם, דאמר כתבו. דארט האט ער געזאגט אז מ'זאל actually געבן. איז פיין. איז. ביי גט, די אלע מענטשן וואס ביי גט, ער האט געזאגט מען זאל שרייבן, ס'הייסט נישט מען זאל געבן, ער זאגט מען זאל שרייבן, יעצט נארמאל, פארקערט, מען וואלט קענען מאכן די case אז ווען איינער זאגט מען זאל שרייבן א גט זאל מיינט ער זאגן צו געבן, איי פארוואס ביי געזונטע מענטשן זאגט מען נישט געבן, פיין, מאכט עפעס א גדר אז ווילאנג ער זאגט נישט טו נישט זיכער מען ווארט, אבער כזבי פארוואס זאל שרייבן, וואס הייסט שרייבן א גט וואס האסטו דערפון אז ער שרייבט א גט פאר זיין ווייב, איז כזבי זאגט איך basically אז ער וויל געבן א גט פאר זיין ווייב, מה שאין כן דא איז דא האט ער גארנישט געזאגט, ער האט בכלל נישט געזאגט אז ס'האט עפעס צו טון מיט דעם אז ער פלאנט צו שטארבן, ער זאגט סך הכל אז מ'זאל געבן די בילדינג פאר ראובן, יענע בילדינג פאר שמעון, יענע בילדינג פאר לוי, ער האט נישט געזאגט אז וועגן איך בין קראנק וויל איך יעצט שטארבן און אזוי גיי איך, ער רעדט דאס נישט אויס, און ממילא איז נישט קיין ראיה אז אין אונזער case גייט ער האלטן אז אז ס'זאל ווערן אויס. רב ששת מאי טעמא לא מוקים לא כרבי שמעון בן עזי'. רב ששת וואס זעצט איין דארט ביי גט, ער זעצט איין אונזער משנה ווי דער מאן דאמר פון גט, פארוואס זעצט ער נישט איין ווי די אנדערע case פון די זון שטארבן? זאגט ער, אומדנא דמוכח שאני. דארט איז עס כמעט, דארט איז, דארט איז אומדנא דמוכח. דארט איז פשוט ביי די בנו אז ווען בנו היה קיים וואלט ער עס נישט אוועקגעגעבן. דא אין אונזער משנה איז נישט אזוי קלאר. דא אין אונזער משנה איינער געבט עס אוועק. דו ווילסט זאגן ער האט עס נאר אוועקגעגעבן ווייל ער פלאנט יעצט שטארבן און ער וויל נישט שטארבן זאל עס ווערן אויס. ניין. וואס? פיין. זאג מיר מאן תנא דידא תנו רבנן, הרי שהיה חולה מוטל ומוטל במיטה, איינער וואס איז קראנק און ליגט אין בעט, אמר ואמרו לו נכסיך למי, צו וועמען זאל מען געבן די ירושה, ואמר להם, דומה, ס'דאכט זיך, שיש לי בן. מיך האט געמיינט אז איך האב א זון. עכשיו שאין לי בן, יעצט ווען נתברר געווארן איך האב נישט קיין זון, איז נכסי לפלוני. פיין. היה חולה ומוטל במיטה, ואמרו לו, נכסי למי? אמר להם, דומה, שאשתי מעוברת, עכשיו שאין אשתי מעוברת, נכסי לפלוני. וואס איז געשען? נודע לו, נודע שיש לו בן, או שהיתה אשתו מעוברת. איז דעמאלטס אין מתנות מתנה. זאגט די גמרא, לימא רבי שמעון בן עזי' ולא רבנן. אונז האבן דאך געזען א ברייתא אז איינער וואס האט אוועקגעגעבן זיינע נכסים ווייל ער געהערט זיין זון איז געשטארבן, איז א מחלוקת די חכמים רבי שמעון בן עזי' צי מען געבט עס אדער מקבל מתנה אדער מען געבט עס פאר די זון, איז אויב אזוי דא אויך אין די צוויי cases וואס איינער זאגט דומה למעשה נתברר אז נישט, איז אפשר דאס טאקע תלוי אין די זעלבע מחלוקת רבי שמעון בן עזי' און די חכמים, זאגט די גמרא ניין כמאן איז ניין אפילו טעמא רבנן דומה שאני. דומה, זאגט ער עס ארויס קלאר, זאגט ער אז די סיבה פארוואס איך געב יעצט אוועק מיינע נכסים איז ווייל ס'שטעלט זיך אויס אז מיין ווייב איז נישט מעוברת און ווייל איך האב נישט קיין זון. דאס קומט נישט אריין רבי שמעון בן עזי', רבי שמעון בן עזי' גיבט איינער א מתנה אן מגלה זיין דעת גארנישט, ער גיבט א plain ע מתנה, יעצט אונז קען מיר history, אונז קען מיר context, און אונז זאגן מיר, אה, פיין, יעצט די חכמים זאגן judge די מתנה אויף די context, און I'm sorry, רבי שמעון בן עזי' זאגט judge עס אויף די context, די חכמים זאגן, דו האסט קיין רעכט צו judge ן אויף די context אויב ער האט עס נישט אריינגעלייגט אין זיינע ווערטער. אבער דא זאגט ער עס literally, meaning וואס נאך ווילסטו ער זאל זאגן? ער זאגט, ס'האט זיך מיר געדאכט אזוי, ס'שטעלט זיך אויס אזוי, למעשה אונז ווייסן מיר אז ס'שטעלט זיך אויס ווי ס'כאילו עס האט זיך מיר געדאכט, ממילא איז נישט קיין שייכות. זאג מיר to the extent איז די קארעלע מיין קארעלע. ס'איז דאך אזעלכע שטותים, meaning דער וואס האט געפרעגט די קשיא לימא רבי שמעון בן עזי' ולא רבנן האט נישט גערעדט צו די זאך בכלל. וואס האט ער געמיינט צו זאגן? זאג מיר מאי דטעמא צעריה דקא מדכר. קען זיין דאס ער זאגט דומה, ער קוועטשט. ער איז א אלטע איד וואס ליגט אויף זיין טויט בעט און ער קוועטשט. so anything וואס ער גייט יעצט זאגן נעמען אונז נישט אלס א דורכגעטראכטע legal זאך וואס ער וויל זאגן. ער קוועטשט נעבעך אז ער שטארבט אן קינדער. איז זאגט ער אה דו ווייסט מיך האט זיך געדאכט איך האב געהאט א זון, איך האב געהאט hopes, און you know you can never life is so futile, life is so meaningless, און א גאנצע דרשה, און נאכדעם געבט ער אוועק זיינע נכסים. איז דעמאלטס, זאגט די גמרא right, קען זיין דאס איז די ווארט. למעשה, נאכאמאל, למעשה די גמרא'ס מסקנא איז אז נישט. למעשה די גמרא'ס מסקנא איז אז לכולי עלמא אפילו לרבנן אויכעט גיי איך זאגן אז ס'גייט צו די זון. אבער די גמרא זאגט ווי די הוה אמינא געווען, די הוה אמינא איז אז מ'קען judge ן די דומה מיט די דאס, אז אז ער וויל קוועטשן און ער מיינט נישט דא יא. גמרא ווייטער, אמר רבי זירא אמר רב מנין למתנה שכיב מרע שמן התורה. וויאזוי ווייס איך אז דאס אז מתנה שכיב מרע ככתובים ככתובים דומה איז עס חל לאחר מיתה אדער סימן התורה? שנאמר והעברתם את נחלתו לבתו, והעברתם איז א funny לשון, איז יש לך העברה אחרת שהיא כזו, ואיזו זו מתנה שכיב מרע. אמר ר' נחמן אמר רבה בר אבוה מהכא ונתתם את נחלתו לאחיו, אז נתתם איז א איבעריגע ווארט, ס'וואלט געקענט שטיין עפעס אנדערש, איך בין נישט זיכער וואס, אבער איז יש לך נתינה אחרת שהיא כזו, ווייסט ווען מ'האט נישט חומרא. ר' נחמן תלמיד אמר והעברתם, ההוא מיבעי ליה לכדרבי, והעברתם איז נישט איבעריג, דתניא רבי אומר בכולן נאמרה בהן נתינה, אין אלע ירושות שטייט נתינה חוץ פון ירושת הבת, וכאן נאמרה העברה שטייט די לשון העברה מיינט איבערפירן, און פארוואס? ווייל אין לך שמעביר נחלה משבט לשבט אלא בת, הואיל ובנו בעלה יורשין אותה, ווייל די איינציגסטע וואס קען transfer ן א נחלה פון איין שבט צום צווייטן איז ירושה בת, פארוואס? ווייל איינער שטארבט האט נאר א טאכטער, די טאכטער ירשנ'ט אים, די טאכטער האט חתונה מיט א מאן פון א אנדערע שבט, אדער די טאכטער'ס זון, נישט אדער, אדער איז אזוי, אויב די טאכטער שטארבט און איר מאנ'ס לעבן גייט איר מאן וואס איז פון א אנדערע שבט ירש'נען, אויב די טאכטער שטארבט נאכדעם וואס די מאן איז געשטארבן גייט איר זון וואס איז זיין טאטע'ס שבט אויך ירש'נען, און אין די צוויי אופנים גייט די ירושה גיין פון שבט ראובן צו שבט שמעון, און דאס איז והעברתם און די נחלה איז עובר משבט לשבט, וועגן דעם נוצט ביי ירושת הבת נוצט די תורה די לשון והעברתם. און וועגן דעם והעברתם איז נישט איבעריג מיך צו זאגן הלכות פון מתן שכיב מרע, איז וועגן דעם זאגט ער פון ונתתם. ורבי זירא וואס זאגט ורבי זירא וואס זאגט ונתתם מאי טעמא רבי זירא זאגט וואס זאגט פון והעברתם מאי טעמא לא אמר ונתתם זאגט ער אורחא דקראי עכט די פסוק וואלט נישט געקענט זאגן עפעס חוץ פון ונתתם און ממילא ס'איז נישט איבריג סא מ'דארף האבן די ווארט. ר' מנשה בר ירמי' אמר מהכא, נישט פון תורה פון נביאים, בימים ההם חלה חזקיהו למות ויבא אליו ישעי' בן אמוץ, הנביא, ישעי' איז געקומען צו חזקיהו המלך ויאמר אליו כה אמר ה', צו לביתך כי מת אתה ולא תחיה, דו גייסט שטארבן און ממילא צו לביתך, אה, צו לביתך בצוואה בעלמא, זעסט אז דו קענסט איבערגעבן whatever מען דארף דא טון ווען מען געבט אוועק די ירושה קען מען טון בצוואה. רמי בר יחזקאל אמר מהכא, ואחיתופל ראה כי לא נעשה עצתו, אז אחיתופל האט געגעבן א עצה פאר אבשלום נאכצולויפן דוד המלך יענע טאג, חושי הארכי למעשה געגעבן א אנדערע עצה, עיין די שיעורים אויף שמואל מ'האט שוין דארט גערעדט דערפון, איז למעשה אחיתופל האט פארשטאנען, אחיתופל איז געווען די קלוגסטע מענטש אין זיין דור, אחיתופל האט פארשטאנען אז זיין איינציגסטע וועג פון געווינען דוד המלך איז דורך דעם וואס מ'טוט זיין עצה, און אויב מ'האט אים נישט געפאלגט האט געמיינט אז ס'איז אויס, איז וועגן דעם האט ער געטון, יא, איז לא נ ויחבש את חמורו וילך הביתו אל עירו ויצוה אל ביתו ג' עצמו ויחנק און ער האט זיך געהאנגען און ער האט געשטארבן, איז ווי אזוי האט ער דארט איבערגעגעבן זיין estate? בצוואה בעלמא, ויצוה אל ביתו, איז דאס אז דברי שכם רק כסים זינו דומה, דאס איז איינער פון די פיר מענטשן וואס האבן committed suicide אין תנך, און אלע פון די פיר מיתות בית דין. מ'האט שוין געפרעגט די riddle לעצטע מאל מ'האט עס געלערנט, פיר מענטשן האבן committed suicide אין תנך, יעדער איינער מיט די אנדערע פון די ד' מיתות בית דין. דאס איז חנק. איינער קען איינער פון די אנדערע? פיין. לאמיר גיין ווייטער. תנו רבנן, שלשה דברים ציווה אחיתופל את בניו. דריי זאכן האט ער געהייסן פאר זיינע קינדער. אל תהי במחלוקת. ואל תמרדו במלכות בית דוד. דאס איז די צוויי זאכן וואס ער האט פארשטאנען ווייל ער האט יעצט ער האט יעצט אליין דאס האט אים געברענגט צו זיין dire situation ווייל ער האט זיך אריינגעמישט אין א מחלוקת און און אויך ער האט זיך אריינגעמישט אין א מחלוקת אין מלכות בית דוד. און אויך ויום טוב של עצרת ברור ברור זרעו חיטים אז אויב יום טוב של עצרת איז א קלארע טאג, אויב שבועות וואס שבועות איז מנידון אויף תבואה, אויב ס'איז א שיינע טאג איז דעמאלטס איז פלאנץ איין חיטים. וואס? ניין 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 ער מיינט נעקסטע ווינטער מען זייט נישט איין אין די זומער אויך נישט, ס'מיינט נעקסטע ווינטער ווען מען גייט איינזייען זיי איין חיטים. מר זוטרא אמר, נישט ברור, פארקערט, בהלול, אויב ס'איז א וואלקנדיגע טאג. איתמר, אמר רב נהורדעא משמיה דרבי יעקב, לא ברור ברור ממש, אלא בהלול בהלול ממש, מיינט נישט וואלקנדיג נישט קלאר, אלא אפילו בהלול ורוח צפונית מנשבתו, אויב ס'איז א וואלקנדיגע טאג און ס'גייט א רוח צפונית, זה ברור, פון דעם רעדט מען. meaning מ'רעדט נישט פון ממש ממש א וואלקנדיגע טאג, מ'רעדט נישט ממש פון א קלארע טאג, אבער ס'איז אביסל וואלקנדיג, איז דא א שיינע ווינט, שיינע שיינע clouds אין די sky, און ס'בלאזט א ווינט, דאס פון דעם רעדט מען. אמר ליה רב אבא לרב אשי, אנן, אונזער וועג וויאזוי אונז ווייסן מיר וואס צו invest ן נעקסטע יאר, איז אדרב יצחק ברב דימא מתנינן לה, דאמר רב יצחק ברב דימא מוצאי יום טוב אחרון של חג, אויף שמיני עצרת, הכל צופין לעשן המערכה, די עשן המערכה גייט ארויף, און אונז ווייסן מיר אז די עשן המערכה disperse ט נישט אין יעדע direction, ס'גייט ארויף א pillar פון smoke, איז דער pillar אבער bend ט אביסל מיט די ווינט, so ער ווערט נישט פארלוירן אינגאנצן, אבער ער lean ט איין אזוי. איז מען קוקט וועלכע וועג lean ט ער זיך אן, און based אויף דעם גייען מיר מאכן אונזערע economic decisions. איז אזוי. נטה כלפי צפון מיינט אז ס'איז דא א דרומ'דיגע ווינט. right? אויב ס'גייט צפון, איז וועלכע ווינט בלאזט? הא? דרום. פארוואס? ווייל ס'גייט קעגן אים, right? פיין. יא? ס'איז ס'איז disperse ט נישט, אבער דאס האב איך יעצט געזאגט, אז ס'איז ס'איז דא א ס'איז דא א ס'איז דא א ס'גייט אזוי, יא. איז איז אזוי, אויב ס' lean ט צו צפון מיינט עס ס'בלאזט א דרום ווינט, איז דעמאלטס עניים שמחים, ובעלי בתים עצבים, מפני שגשמים שנים מרובים. ס'גייט זיין זייער זייער אסאך רעגן, ס'גייט זיין אזויפיל רעגן אז ס'גייט די humidity וועט קאלע מאכן די פירות און מ'גייט עס דארפן פארקויפן, איז אויב אזוי מ'גייט נישט קענען stockpile ן איז די פרייזן גייען drop ן, דאס איז גוט פאר די ארימע לייט און נישט גוט פאר די עשירים. פירות מרקיעים. נטה כלפי צפון מיינט אז ס'גייט זיין א צפון ווינט, נטה כלפי דרום מיינט אז א צפון ווינט עניים עצבים ובעלי בתים שמחים מפני שגשמים שנים מועטים ופירות משתמרים, ס'האלט זיך זייער גוט. און וועגן דעם די עניים זענען נישט happy ווייל זיי ווייסן אז זיי גייען hoard ן, די בעלי בתים גייען hoard ן יעצט די סחורה, און ממילא גייט זיין טייערע פרייזן. נוטה כלפי מזרח מיינט עס גייט א ווארעם ווינט, הקל צמחים כלפי איז הקל צמחים. פארוואס? און דעמאלטס מיינט אז די רעגן גייט זיין פונקט גוט, און ס'איז גוט פאר יעדעם, ס'איז דא גוט, ס'איז גוט איז גוט פאר יעדעם. כלפי מערב איז א מזרח ווינט הקל עצבים. עס שטייט דא אז א מזרח ווינט איז terrible, און א מערב ווינט איז זייער גוט. ורמינהי מזרח איז לעולם יפה מערב איז לעולם קשה. פונקט פארקערט וואס מ'האט יעצט געזען. גמרא, רוח צפונית, וואס? ווייל מ'רעדט פון אחיתופל'ס עצה, ווייל מ'האט גערעדט פון אחיתופל, אחיתופל איז מצוה, פון דארט ווייסט מען דברי שכינה כתובים סינים דומה, און אחיתופל'ס עצה איז געווען אז אויב שבועות איז א קלארע טאג אדער א וואלקנדיגע טאג אדער נישט אהין נישט אהער זאל מען איינפלאנצן חיטים, און אונז ווייסן מיר א אנדערע סימן, און דאס איז based אויף נישט נישט אויף שבועות, נישט אויף די וואלקענעס אויף שבועות נאר אויף די רויעך פון שמיני עצרת. זאגט די גמרא אזוי, ס'איז נישט קיין סתירה, ווייל אזוי, קשה לחיטים, sorry נאכאמאל, גמרא, רוח צפונית יפה לחיטים בשעה שהבערה שליש וקשה לזיתים בשעה שהניצו, אז די ripe תבואה און olives, דעמאלטס איז נישט גוט א רוח צפונית. רוח דרומית, קשה לחיטים בשעה שהבערה שליש ויפה לזיתים בשעה שהניצו. פארקערט. ואמר רבי יוסף ואיתימא מר זוטרא ואיתימא רב נחמן בר יצחק וסימנך שולחן וואס דאס איז תבואה בצפון, ווייל צפון מיינט נעגעטיוו. מנורה וואס דאס איז oil איז בדרום. און האי מר בדידיה והאי מר בדידיה. על כל פנים, נאך די גאנצע ברייתא, די גאנצע ברייתא איז גערעדט פון צפון און דרום, so by the way אונז זעמיר אויסגעווען אזוי, צפון איז גוט פאר תבואה, דרום איז גוט פאר olives, און פאר oil, דאס איז זייער גוט, אבער דאס איז נישט געווען אונזער פראבלעם, אונזער פראבלעם איז צו מזרח און מערב, צו מזרח איז גוט אדער מערב איז גוט, איז אין די פריער געשטאנען אז מזרח איז די בעסטע און מערב איז די ערגסטע, און אין די צווייטע ברייתא שטייט אז אויב פארקערט. גמרא לא קשיא הא לן והא להו אז אין בבל, בבל איז נישט גוט רעגן, ווייל בבל איז צווישן די rivers, יא וואס איז בבל? בבל איז צווישן די צוויי rivers, מעסאפאטעמיע, די צוויי גרויסע rivers, על נהרות בבל, ס'איז מצד אחד איז דא די יופרעטיס און די טיגריס, דאס זענען די צוויי ריזיגע rivers אויף די זייטן פון בבל, בבל איז אינצווישן די צוויי rivers, און פון יענע גרויסע rivers קומען ארויס טויזנט מיליאן קליינע rivers, דאס זענען די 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 חידקל מיט די פרת, דאס זענען די צוויי גרויסע rivers, און און בבל זיצט אינצווישן ביידע פון זיי, איז וועגן דעם צופיל רעגן איז נישט גוט, ס'קען מאכן floods, ס'איז נישט גוט, איז אבער אין ארץ ישראל, וואס ארץ ישראל איז א mountainous area, איז איז דעמאלטס דארף מען סאך מער רעגן, ווייל ס'האלט זיך נישט אויף די בערג, און בערג איז אויך שווערערע שטיינער, ס'איז סלעים, איז ממילא איז דאס געווען די דף פון צוויי טעג צוריק, יא, די שווערערע דאס, על כל פנים איז דאס איז די די הא לן וואדי. תניא אבא שאול אומר, יום טוב של עצרת ברור, א שיינע טאג, שבועות, סימן יפה לכל השנה. כולה, אמר רבי זביד, האי יומא קמיה דריש שעתא, די ערשטע טאג ראש השנה, אי חמים כולא שתא חמימא. אויב ס'איז הייס איז גייט די גאנצע יאר זיין הייס, אי קריר כולא שתא קרירא. דערווייל דאס שטייט זייער אמת די יאר. די גמרא למאי נפקא מינה? די גמרא לתפילת של כהן גדול, כהן גדול יום כיפור אין בית המקדש בעט זיך אויס פאר די יאר, ער זאגט אם גשימה שחין גשימה, איז דארף ער וויסן איז אויף based אויף וואס גייט ער זאגן זיין תפילה, based אויף די תפילה פון די ערשטע טאג ראש השנה, based אויף די weather פון די ערשטע טאג ראש השנה. רבא אמר רב נחמן גיימיר צוריק צו אונזער משנה, actually צו די גמרא פריער, so אונז האבן געהאט פיר פיר פסוקים, צוויי אין תורה און צוויי אין נביא, צו צו די דברי השכינה והכתובים כתובים דא מוז מען א תורה. למעשה רבא אמר רב נחמן, מתנה שכינה מדרבנן בעלמא, שמא תטרף דעתו עליו. אז מען האט געמאכט א תקנה, בעצם דברי השכינה והכתובים כתובים דא נישט נישט אמת. חזל האבן מתקן געווען על תקנה אז וואס, איינער ליגט אויף זיין טויט בעט, און ער האט כח יעצט פאר קניונים, האט כח פאר עדים, האט נישט כח פאר גארנישט. איז וועגן דעם אויב ער האט, if he can have his will, ער איז אין זייער זייער א fragile state, איז אונז ווילן מיר אים געבן א עכטע feeling, נישט סתם זאל זיצן און שאקלען מיט די קאפ ווייל דעמאלטס וועט עס נישט העלפן, אז וואס ער זאגט האט א legal תוקף, און ממילא וואס ער זאגט גייט טאקע האבן א legal תוקף, און דאס איז א תקנה דרבנן, לעולם האט נישט חומרא אז גארנישט ווערט, נישט מן התורה נישט מן הנביאים נישט מן הכתובים, נאר וואס, א תקנה דרבנן שמא תטרף דעתו עליו. זאגט די גמרא, און וועגן דעם האבן זיי עס מתקן געווען פארשטייט זיך אזוי ווי איינער שטייט אויף, און דער רבי קומט שוין מיט די גאנצע סיסטעם. זאגט די גמרא מי אמר רב נחמן הכי? אמר רב נחמן, אף על גב דאמר שמואל המוכר שטר לחבירו וחזר ומחלו מחול, ואפילו יורש מוחל, מודה שמואל שאם נתנו במתנת שכיב מרע אינו יכול למחלו. איז, לאמיר אויסרעדן, איז, okay, ערשט לאמיר זען שמואל'ס הלכה, לאמיר זען רב נחמנ'ס הלכה, לאמיר זען די קשיא, לאמיר זען די תירוץ. שמואל'ס הלכה איז אזוי, לאמיר זען די גאנצע זאך אויסענווייניג. שמואל זאגט אזוי, ווען דו אויסט מיך געלט, און איך האב, און איך האב א שטר, so איך האב א lien אויף דיינע properties, דאס איז א שטר, א שטר איז proof, אבער מער פון א proof, ס'איז א lien. so יעצט איז אזוי, איך קען נעמען מיין שטר, so דער שטר, וואס שטייט אין דער שטר? אז דו אויסט מיך 100,000 דאלער, וויפיל, וואס איז די market value פון דער שטר? לאמיר זאגן מיט א גוטע lien, מיט א גוטע property, so דער property האט clean title, און דער property, עס ווענדט זיך ווי גרויס די mortgage איז, עס ווענדט זיך אויב ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס האבן געווארען, איז מ'נעמט אריין אלע factors, לאמיר זאגן מ'וועט זאגן ס'איז ווערט 75, 100,000 דאלער, די market value פון דער שטר איז 75, so איך האב עס פארקויפט פאר 75, so איך האב באקומען פון דעם 75,000 דאלער. די הלכה איז אבער אז איך גיי יעצט, דו own סט יעצט די שטר, איך קען מוחל זיין די גאנצע loan. און איך בין מוחל די loan, איז אויס גארנישט. די גאנצע מעשה, דו קענסט האבן די שטר, די שטר איז א חספא בעלמא, ווייל קיינער איז דיך נישט שולדיג קיין געלט. ווייל איך האב אים מוחל געווען די געלט, קיינער איז דיך נישט שולדיג. גוט, by the way, דו גייסט מיך נעמען אין די תורה, און דו גייסט צוריק באקומען דיין 75,000 דאלער. אבער, אבער בעצם, יעצט וואס איז די ווארט? די ווארט איז אזוי, די ווארט איז, ווייל ס'איז דא, ס'איז דא צוויי זאכן, ווען דו, ווען, ווען דו ביסט אויסט מיך געלט, איז דא די properties, די שעבוד נכסים, מיט שעבוד נכסים איז די קנין וואס איך own אין דיין property, ווען איך האב א lien אויף דיין הויז, איז פשט אז איך האב א געוויסע ownership, איך האב א געוויסע lien, א געוויסע בעלות, whatever you want call it, א שעבוד, דאס איז די עכטע ווארט, אין דיין property, יענע שעבוד איז ווערט אסאך געלט, און יענע שעבוד, יא יענע שעבוד איז ווערט 100,000 דאלער, market value איז יענע שעבוד ווערט 75, אבער יענע שעבוד בעצם איז ווערט 100,000 דאלער, right? יענע שעבוד, ווייל ס'איז ownership אין א actual property, קען איך עס פארקויפן. איז די רגע איך האב עס פארקויפט קען איך, איך קען שוין נישט, איך האב שוין נישט קיין lien, דו האסט א lien, איך האב נישט קיין lien. איך האב נישט קיין, איך האב גארנישט אין זיין הויז. אבער ער, ווען ער שטייט אויף צופרי אלס א מענטש און ער קוקט זיך אין שפיגל איז ער א מענטש וואס איז מיך שולדיג 100,000 דאלער. ער אליין, ער האט א חיוב מצד עצמו מיך צו צאלן 100,000 דאלער, ער אלס אן individual. די individual חיוב וואס ער האט כלפי מיך, דאס קען איך נישט פארקויפן, ס'איז נישט ownership וואס איך האב ביי אים. so יענץ בלייבט אייביג ביי מיך, און יענץ קען איך מוחל זיין. ס'איז א beautiful לומדות. יא, די עולם הערט עס? שלומי, וואס ביסטו נישט happy? יעצט זאגסטו, אזוי זאגסטו יעצט. אבער לאמיר, די עולם פארשטייט וואס איך זאג? meaning ווען איינער own ט א צווייטן איז דא א lien דארף מען צוטיילן די שעבוד נכסים, די שעבוד נכסים קען איך פארקויפן, און די שעבוד נכסים נאך איך פארקויף עס איז נישט מיינס און איך קען עס נישט מוחל זיין, אבער נאכדעם איז דא די לוה האט א שעבוד הגוף וואס ער איז מיך שולדיג געלט, און דאס קען איך מוחל זיין, איך זאג דאס וואס דו טראגסט ארום א גאנץ לעבן אז דו ביסט מיך שולדיג געלט איך בין עס מוחל, און די רגע וואס איך בין עס מוחל קענסטו שוין גארנישט טון מיט דיין lien. דאס איז די הלכה לאמיר עס לערנען אינעווייניג ווי שמואל זאגט, המוכר שטר חוב לחבירו וחזר, און די מלווה הוא מחלו מחול. און נישט נאר איך בין עס מוחל, נאר מיינע קינדער ירש'ענען די נאך איך שטארב, און דו גייסט ארום זייער happy מיט דיין lien, מיינע קינדער קענען מוחל זיין די חוב ווייל זיי האבן געירש'נט די חוב. ווארט מינוט, לאמיר ענדיגן די גמרא ווייל איך וויל נישט ווערן צו שפעט, ווארט. זאגט די גמרא, אבער זאגט ר' נחמן, מודה שמואל שאם נתנו במתנת שכיב מרע אינו יכול למחלו. די אויב איך האב עס איבערגעגעבן פאר מיינע קינדער, אדער, I'm sorry, אדער אז אויב איך האב, אויב, I'm sorry, אויב איך האב אוועקגעגעבן די lien, איך האב אוועקגעגעבן די שטר, די חוב, בשעת איך שטארב מיט א מתנת שכיב מרע, דעמאלטס קען מיין יורש עס שוין נישט מוחל זיין, אדער איך אליין קען עס שוין נישט מוחל זיין, whatever, איך וועל זיין טויט, אבער דעמאלטס מיין יורש, meaning אזוי, ווען קען א יורש מוחל זיין די שעבוד? די חוב ווען די טאטע האט פארקויפט די שטר, אבער אויב די טאטע האט איבערגעגעבן די חוב, די שטר, פאר מתנת שכיב מרע, דעמאלטס קען די יורש שוין נישט מוחל זיין. זאגט מיר אזוי, אי אמרי בשלמא דאורייתא, מתנת שכיב מרע איז א דאורייתא משום הכי אינו יכול למחול. אלא אי אמרי דרבנן אמאי אינו יכול למחול. איין מינוט לאמיר זען די גמרא'ס תירוץ, אינו של תורה ותיקה של תורה. זאגט מיר אזוי, אויב מתנת שכיב מרע כקצינים קצינים דמי איז א דאורייתא'דיגע דין, איז דעמאלטס קען איך הערן אז די תורה זאגט אז meaning די תורה האט אויפגעסעט ירושה two point o. דאס מיינט אז איך קען געבן געוויסע זאכן בירושה, עס האט א דין פון דאורייתא'דיגע ירושה, עס האט דאורייתא'דיגע מתנת ירושה ווייל ס'חל לאחר מיתה, Again, ס'האט נישט די דיני מתנה ווייל ס'חל לאחר מיתה. So די תורה גיבט עפעס אוועק דא א special נייע מין מתנת ירושה, אויב אזוי קען איך הערן אז ר' נחמן זאל זאגן אז אפילו שמואל זאל מודה זיין אז דעמאלטס אויב איך האב אוועקגעגעבן די loan מתנת שכיב מרע, היות מן התורה די מקבל מתנה די האט own ט יעצט די חוב, איז דעמאלטס קען מיין יורש שוין נישט מוחל זיין, ווייל ער, meaning ווייל מיין יורש האט נישט געירשנט די loan. בנוגע ירושה, דאס איז א סורו ירושה, meaning דאס איז א, דאס איז א האלבע ירושה, right? ווייל דאס איז א ירושה slash מתנה מן התורה. Right? דא איז דא א מתנה וואס די תורה האט מתקן געווען א מתנה לאחר מיתה, א מתנה לאחר מיתה איז א איז א יורש, דאס מיינט אז די תורה זאגט אז איך קען מאכן אזעלכע optional יורשים. איז אויב אזוי מיין זון קען נישט מוחל זיין זיין חוב ווייל ער האט נישט געירשנט די part. פיין, דאס איז אויב מתנת שכיב מרע איז א דין דאורייתא. אבער אויב מתנת שכיב מרע איז א דין דרבנן, איז פארוואס פארוואס זאל איך זאגן אז דער יורש זאל נישט, די יורש האט עס גע, פארוואס פארוואס זאל ער עס נישט קענען טון? גמרא ניין, אפילו עס איז א דרבנן, קוים אז די תיקון רבנות קען דאורייתא תיקון, איז אויב אזוי די גאנצע מתנת שכיב מרע וואס חזל האבן מתקן געווען, האבן זיי עס געטון כאילו עס וואלט געווען ווען געווען מן התורה, און ממילא האסטו נישט קיין ראיה, און ווייטער ר' נחמן האלט, מתנת שכיב מרע איז א דרבנן, איז א תקנה, שמא תטרף דעתו, און מארגן וועלן מיר ווייטער זען די הלכות פון שריעה.